Caterina. Það er þessi báturinn í eigin. Hvað, kyrðu núna? Ha? Kyrðu. Kemur ekki? Jó, kyrðu. Kyrðu áfram. Lengra, alveg fram hjá. Kyrðu alveg fram hjá. Kyrðu fram hjá. Hvað er það að fara? Hvað er það að fara? Ég er að veita. Hvað er það að gera? Ég bjóður í bíldur.